Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta mei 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 di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta mei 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 di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandesa. Paso bo ta mei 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 di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandesa. Paso bo ta mei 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 di nos. Nos ta gradisido pa bo presencia. Nos ta gradisido pa bo amor. Nos ta gradisido pa bo grandesa. Paso bo ta mei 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 di nos. Nos ta gradisido pa bo presencia. Nos ta gradisido pa bo amor. Nos ta Sí, Señor. gradisido Awe pa nos bo kier yama bo grandesa. danki. Paso bo ta mei Danki mei pa bo presencia mei meimei di di nos. nos. Danki pa bo amor. Danki pa bo gracia i danki pa bo misericordia awe mainta un bia mas. Danki pa tur locual cu bo ta haci pa nos, Señor. Danki cu bo permiti cu nos por mira un dia mas. Danki, Señor Dios, cu nos por pertenece awe mainta den e bibonan. Danki pa bo poder, Señor. Danki, Señor. Awe mainta tin motibonan sufisiente ku nos por yama Dios danki p'e. Anto esei nos ta bai hasi awe mainta, yama Dios danki. Danki ku el a permití ku apesar ku tabatin hopi persona ku kisas awe mainta no a logra lanta, tòg el a permití ku nos por a lanta i ku nos por a mira un dia nobo. Danki Jehová Dios. Awe mainta, manera mi a bisa, nos tin motibunan pa yama Dios danki. Ora ku mi bira wak awe mainta ku nos lo kier hasi e parti di meditashon, i meditashon ta saká for di Hebreonan. Hebreo 11 awe mainta. Nos ta ban pa versíkulo seis i shete. Versíkulo 6 awe mainta ta bisa, Si un hende no ta kere den Dios, ta imposibel pa e hasi loke Dios ke. Pasobra es ku ke bai serka Dios mester kere ku e ta eksistí i ku e ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Pasobra Noe tabatin fe, el a tuma Dios na serio. Ora el a atvertí pa kosnan ku ainda ora ku sorry ora ku el a atvertié pa kosnan ku ainda lo e no por a mira. El a konstruí un arka pa skapa su famia. Su bida di fe a kondené òf a kondená, sorry, a kondená e otro hendenan riba mundu, pero a pone ku Dios a aseptá e komo hustu. Awe mainta oyente ku e meditashon ei Mi kier a saluda bo den e nomber di Cristo Hesus. Nos kier a saluda bo den e nomber poderoso, e nomber riba tur nomber, e nomber cu no ta perde ningun bataya, e nomber cu ta fiel. Awe mainta den nomber di Cristo Hesus nos kier a saluda bo y yama bo bon bini, bon bini. Awe mainta famia Delta. Bon bini awe mainta y danki cu bo a tune in. Danki cu bo a permiti awe mainta un biaha mas cu nos por a drenta den bo hogar. Ami, bo sirbidornan Ruth y tambe Grafa tras di control. Un placer awe mainta un bia mas pa nos por sirbi bo, pa nos por comparti cu bo e palabra di Dios. Di manera cu e meditacion djawe mainta bisa den Hebreo 11. Awe mainta lo mi ke puntra bo oyente, Kico abo lo ke pa Dios haci awe mainta pa bo? Bo ta kapas awe mainta pa si Dios bisa bo algu, bo por hasi el sin wak atras? Bo ta kla awe mainta pa bo djis konfia ku loke Dios bisa bo ta bai ta oke? Awe mainta oyente, laga esei ta bo orashon. Laga bo mainta ta bo orashon pa Dios por permití ku bo por ta un di e personanan manera den Hebreo 11. Kual mainta bo por ta un di e personanan ku a hasi loke Dios a bisa, ku no a wak kiko lo bai ta e resultado, pero pa medio di fe tabata sa ku lo bai ta bon, pasobra Dios di. Awe mainta mi ke pa bo kompañá mi den un orashon. Awe mainta mi ke pa bo kompañá mi den orashon pa nos por ban konfia Dios i pa si akaso bo no ta un dje personanan ainda, pa nos por pidi Dios pa nos por ta manera un Noe ku a trae arka sin puntra muchu. El a kere ku Dios, ku loke Dios a bisa ta bèrdat. Awe mainta ku nos lo por ta kualke un dje personanan, kualke un di e karakteristikanan den Hebreo 11, i pa nos por kere Dios awe mainta. Laga nos resa. Amante bondadoso Tata, Jehova Dios eterno, Kreador di shelu i tera i laman, fuentenan di awa, bendishoná ta bo nòmber, Señor, awor i pa semper. Tata, awe mainta nos ta bin un bia mas bo dilanti ku un kurason di gratitut. Nos ke yama bo danki, Señor Dios, pa bida. Danki, Señor Dios, na e manera ku abo a permití ku nos por a mira un dia mas. Awe mainta, Señor, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera bo. Awe mainta, Tata, nos kier entrega bo nos bida. Nos kier a pidi bo pordoná nos nos faltanan kometé kontra di bo, Señor. Pordoná nos tur lokual ku nos a hasi ku no tabata agradabel den bo bista. I permití awe mainta, Señor, ku nos por haña un oportunidat nobo. Permití awe mainta, Señor Dios. Ku nos por bin dilanti bo trono di grasia ku konfiansa, i asina nos por risibí e grasia serka abo ku ta Dios. Tata Santu, abo konosé kada hogar awe mainta. Abo konosé kada hogar awe mainta i bo sa kon nan a lanta, Señor. Awe mainta nos ke trese kada un persona ku ta malu bo dilanti. Nos ke trese, Señor Dios, kada un persona ku kisas awe mainta tin doló o a pèrdè un ser kerí, Señor. Tata Santu awe mainta nos ke trese nos pueblo di Kòrsou, nos ke trese nos gobernantenan, nos ke trese CMC, tur e ziekenhuisnan akinan na Kòrsou nos ke presentá bo dilanti, Señor. Nos ke presentá kasnan di grandi. Señor Dios, bendishoná kada unu manera bo sopor. Ora tambe riba FDKK. Kada unu wardando riba bo, Señor. Awe mainta, Tata, hacié di nobo pa kada unu. Awe mainta, Tata, permití ku nos por tin e fe di Noe. Permití, Señor Dios, ku nos por kere i aktua konforme fe, Señor. Danki, Tata. Danki pa e mainta maravioso aki i danki na manera ku bo ta bai guiando awe mainta, Señor. Ta nos orashon i nos gradisimentu den e nòmber sagrado di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Confia den Señor, haci bon tur ora. Keda fiel na dje. Buska bo goso den Señor i l'e duna bo tur lokual bo kurason por deseá. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Konfia den Señor, hasi bon tur ora, keda fiel na dje, buska bo goso den Señor, i l'e duna bo tur lokual bo kurason por deseá. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Confia den Señor, haci bon tur ora, keda fiel na dje, busca bo goso den Señor, l'e duna bo tur Locual bo curason por desea, pone bo confiansa y sigui spera riba dje. Confia den Señor, haci bon tur ora, keda fiel na dje. Busca bo goso den Señor, i l'e duna bo tur locual bo curason por desea. Pone bo confiansa i sigui spera riba dje. Confia den Señor. Hasi bon tur ora, keda fiel na dje, buska bo goso den Señor. L'e duna bo tur lokual bo kurason por deseá. Pone bo konfiansa, pone bo konfiansa, konfia den Señor. Hasi bon tur ora, keda fiel na dje, buska bo goso den Señor. L'e duna bo tur lokual bo kurason por deseá. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Riba nos Señor. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Spera riba dje. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Konfia den Hesus. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Sigui spera. Konfiansa i sigui spera riba dje. Hesus. Pone bo konfiansa i sigui spera riba dje. Riba dje. Pone bo konfiansa i sigui spera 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 riba dje. Sigui spera. Pone bo konfiansa i sigui spera. Kerido oyente, un felis meinta di mi parti tambe. Awe meinta mi ke kompartí ku boso e historia asina konosí di David i Goliat. Kompañá mi den Promé buki di Samuel, kapítulo diesshete. Na un sierto momentu e filisteonan a reuní i tabata kla pa bai bataya kontra di Israel. Israel, komandá dor di rei Saul, tambe tabata posishoná pa bai e bataya, e guera, kontra di e filisteonan. Pero meimei dje filisteonan tabata tin un hòmber sumamente grandi, sumamente temeroso, ku tabata Goliat. Pa nos por komprondé e historia aki, mi ta lesa pasashinan for di e kapítulo pa nos por komprondé e poder di Dios ora nos pone nos konfiansa den dje. Ku no tin nada ku por vense nos mientras ku nos tin e konfiansa aki. Mi ta lesa versíkulo kuater te ku shete ku ta bisa, E ora ei un kampion ku yama Goliat for di Gat a sali for di e ehérsitonan di e filisteonan. Su altura tabata seis kodo i un span di man. Seis kodo ta mas o ménos tres meter di haltu. I e tabatin un hèlm di bròns riba su kabes. I e tabatin un korasa di skama di bròns bistí ku tabata pisa 5000 siklo di bròns. E korasa ku e tabata tin na su kurpa, ku mester a protegé kontra e lansanan, ta bisa tabata 5000 siklo di bròns ku ta ekivalente na 55 kilo, ku ta un peso di un hende kasi, un mucha. E tabatin tambe protekshon di bròns na su pianan i un yabalina di bròns riba su skouder. I e kabu di su lansa tabata manera un balki di weefdó di tela i e punta di su lansa tabata di seishen siklo di heru, su kargadó di eskudo tabata kana su dilanti. E punta di lansa so tabata alrededor di seis kilo. E parti aki malesé pa nos komprondé kon grandi Goliat tabata ta. Tres meter haltu ta kasi un kas. Haltu, hanchu, ku su korasa so tabata 55 kilo. Ke nos por imaginá nos kon pisá, kon grandi i kon temeroso Goliat tabata mustra. I Goliat aki tur dia tabata presentá dilanti dje pueblo di Israel. Nos tin ku imaginá nos mes, nos tin dos seru, meimei nos tin e vaye, e filisteonan na un banda riba e seru, e israelitanan na e otro un banda riba e otro seru. I Goliat tabata reta e pueblo di Israel. Kada dia di nobo e tabata yama nan afó. E tata pidi pa un hende bin bringa kuné. Si e mata esun ei, Israel lo bira nan esklabo. Pero si e israelita mat'é, e ora ei e filisteonan lo bira esklabo di Israel. Pero su aparensia so tabata asina temeroso ku kada bes ku e sali dilanti e retanan, e israelitanan ta spanta i ta trèk terug. Niun hende no ke presentá, niun hende no ke bai bringa kontra Goliat. Awe meinta, nos tambe tin Goliat den nos bida. Tin situashonnan ta presentá ku nos tin asina tantu miedu di nan. Tin situashon ku problemanan ku ta parse asina grandi ku nos no por vense. Ora ku nos wak e problema aki nos dispensa. E problemanan aki ta kita nos soño. E problemanan aki ta pone ku nos no ke kome. E problemanan aki ta duna nos strès. E problemanan aki ta hiba nos asta na dòkter pasobra nos ta sinta sinti asina tantu kos ku nos no sa ta kiko. Pasobra nos ta mira e problema ei, e Goliat ei, sin ku nos por atendé. I e Goliat kada bes ta presentá, pasobra e tabata tin goso. E ta tin goso di mira e pueblo di Israel tembla. Se ta ta wardando esun ku lo tin e kurashi pa enfrent'é. Pero awe meinta, oyente, mi ke bisa bo, bo no mester tin miedu, pasobra Goliat, pa grandi ke por ta, e problema pa grandi ke por ta, pa spantoso ke por ta, pa ferfelu ke por ta, e no ta mas grandi ku e Dios ku nos ta sirbi. Goliat a sigui desafiá e pueblo di Israel, e ehérsito di Israel, pa 40 dia largu. Nos tin ku imaginá nos es 40 dia di dia, meinta i atardi, e tabata sali bin dilanti, desafiando kada bes di nobo pa nan manda un hende pa por bringa kontra dje. Niun hende no ke bai pasobra tur hende ta tin miedu. Te ora ku David, ku tabata wardadó di karné pa su tata, a bai n'e kampamentu pa hiba kuminda pa su rumannan ku tabata den e ehérsito. I David a tende Goliat ta reta e pueblo di Israel. I David a bira asina indigná, pasobra David ta puntra, Ken por tin e kurashi, ken e filiseo insirkunsidá, manera el a yam'é, ta tribi di reta e pueblo di Dios? David, un hóben, pa nos por komprondé e kontraste, un hóben kuidadó di karné, ku su eksperensia ta di kuida karné, pastoriá nan, hiba nan kaminda di kome. David no tabatin eksperensia den ehérsito. Su rumannan mas grandi tabata bringa huntu ku Saul. Pero ora ku David a tende Goliat, e no por a imaginá su mes ku un hende por tabatin e kurashi, manera e ta bisa, di reta e ehérsito di e Dios bibu. I David a pone ku e ta bai bringa ku Goliat. El a informá den tur e guereronan ku tabata tei, Kiko lo hasi pa esun ku mata e filisteo aki? Nan a bis'é ku nan e rei lo a pone su yu, e lo kasa ku e yu. Pero David no tabata interesá den esei. David tabata asina konvensí ku Dios lo a yuda su ehérsito, ku David a keda puntra puntra te na e momentu ku un un di e guereronan a hiba e mensahe pa Saul i Saul a manda yama David. I David yen di kurashi den versíkulo 32 te ku 37 ta bisa Saul asin'aki, No laga kurason di ningun hende desmayá pa su kousa. Bo sirbidó, esta David, lo bai i bringa ku e filisteo aki. E ora ei Saul a bisa David, Bo no ta kapas pa bai kontra e filisteo aki. pa bringa kuné. Abo ta un hóben ainda, ma e ta un guerero for di su hubentut. Esta David lo no tin sufisiente eksperensia pa enfrentá Goliat. Ma David a bisa Saul, Bo sirbidó tabata kuida e karnénan di su tata. Ora ku un leon òf un ber tabata bin kohe un lamchi for di e tou, mi tabata sali su tras i atak'é i reskatá e lamchi for di su boka. I ora ku e tabata lanta kontra mi, mi tabata gar'é na su barba i dal'é mata. Bo sirbidó a yega di mata tantu leon komo ber, i e filisteo insirkunsidá aki lo ta manera un di nan. pasobra el a reta e ehérsitonan di e Dios bibu. I David a bisa, E señor, kende a libra mi for di gara di leon i for di gara di ber, e lo libra mi for di man di e filisteo aki. Esaki ta kurashi, esaki ta fe, esaki ta konfiansa. David no a wak e ta hóben, David no a wak ku e nunka e no a bringa den guera. David no a wak e estatura di Goliat. David tabata tin kurashi i David a bisa ku e ta bai kontra Goliat. Dikon? Pasobra e sa e loke ku Señor a hasi p'e den pasado. David a yega i bringa ku leon i ber manera ku e ta bisa. El a bisa, Dios a libr'é for di kada un di nan, i Dios lo libr'é for di man di e filisteo aki tambe. David tabata sigur, David a bai bèk den su memoria, David a kòrda kiko Dios a hasi p'e kada bes di nobo. Un situashon di un leon, nos ta papiando di leon grandi ku ta devorá hende. Pero ora ku e de leon aki ku e un dje lamchinan, David no tabata spanta, David tabata rank'ele e lamchi ei fo'i di e leon su boka. David tabata kue e e leon na su barba manera ta bisa, Dale abou mata. Kimen David tabata ta sigur ku e lo a derotá e Goliat gigante aki. Dos Timoteo unu versíkulo shete ta bisa nos ku Dios no a duna nos un spiritu di miedu, pero el a duna nos un spiritu di kurashi i di poder. Anto e spiritu aki David tabata tin. David tabata ungí tambe ku e spiritu di Dios. Pasobra el a wòrdu ungí promé dor di Samuel pa e bira e siguiente rei di Israel. I e momento ku el a ungié, spiritu santu a tuma kontrol kompletamente di David. I David tabata kla pa bai e bataya, konfiando sigur. ku ta Dios t'esun ku lo libr'el. Awe meinta oyente mi ke pa bo wak e Goliat den bo bida. Mi ke bo wak na e problemanan ku ta lanta kabes kada bes den bo bida. E problemanan ku ta manera Goliat ku ta spanta bo kada bes di nobo. E loke ku bo tin asina tantu miedu di dje. E loke ku bo no por vense. I awe meinta manera ku David kòrda e loke ku Dios a hasi pa bo kaba den pasado. Kòrda kiko Dios a libra bo di dje den pasado. Pasobra si el a hasiel e pa bo kaba, e lo bolbe hasié. Anto esaki David tabata sigur di dje. David di, Ami ta bai kontra dje, pasobra mi sa Ku e Señor, meskos ku el a libra mi for di leon i ber, lo libra mi for di Goliat. I Saul a dun'é pèrmit p'e bai bringa kontra di Goliat. El a dun'é su su pañanan p'e por bisti protehá su mes su lansa, pero David un ta por. David a kuminsá kana, David un por dal un stap ku e pañanan aki. E korasa, David no ta por a atendé ku e paña di guera aki. David a bai simpel. manera ku e tabata ta, loke ku el a kustumá di dje. David a kue sinku piedra hinka den su mochila. I e ta tin un slengu i kuné e ta kere a bai guera kontra di Goliat. E kapítulo ta sigui bisa ku ora Goliat a mir'é, Goliat a hasi chèrchi di dje. Goliat a menospresi'é. Goliat a puntr'é ku ta kachó e ta ku ta bin kontra dje ku palu. Anto awor e pida ku mi ta gusta asina tantu, e versíkulonan ku ta mustra e poder ku David a apelá riba dje. Un bia mas, ku ta den versíkulo 45 te ku 47 kaminda ku David a bisa Goliat, Bo ta bin riba mi ku spada, ku lansa i ku yabalina, ma ami ta bin riba bo den e nòmber di e señor di ehérsitonan, e Dios di e ehérsitonan di Israel, kende bo a reta. Awe señor lo entregá bo den mi man, i lo mi dal bo mata i kita bo kabes afó. I awe lo mi duna e kadavernan di e ehérsito di e filisteonan na e paranan di shelu i na e bestianan salbahe di mundu, pa henter pueblo sa ku tin un Dios na Israel, i pa henter e asamblea aki por sa ku señor no ta libra ku spada ni ku lansa, pasobra e bataya ta di señor, i e lo entregá boso den nos man. Aleluya na Dios su nomber awe meinta. David, mirando e filisteo grandi aki ku lansa, ku su yabalina, grandi manera e tabata ta, David no a spanta. David a bisa e, a bisa Goliat ku Dios no ta salba. E ta bini ku lansa su kontra dje, pero ku e, David, un ta bin ku yunchi e kosnan ei, pasobra no tin mester. E ta bai kontra dje den e nòmber di e Señor di ehérsitonan, ku ta nos Dios Todopoderoso. I ora nos bai e bataya den e nòmber ei, Nos sa ku Señor ta bringa e bataya. Pasobra David a bisa, Dios no ta libra ku spada ni ku lansa, pasobra e bataya ta di dje. E bataya no ta di nos. Yahweh oyente, e bataya no ta di bo, e bataya ta di Señor. Tur kos por ta bin kontra bo, manera Goliat a bin ku lansa, so ta esei ta loke ku e tabata tin pa bin kontra e pueblo di Israel. Pero David a bai simpel manera ku e tabata ta, pasobra e tabata tin e ehérsito di ehérsitonan su tras, ku tabata e Dios Todopoderoso, Kreador di tur kos, Dios ku no tin mester di nada pa vense enemigu. Pasobra Dios no a yega di pèrdè ni un bataya. E konfiansa aki David tabata tin. David tabata tin asina tantu kurashi, kurashi ku e tabata tin pasobra el a mira Dios obra kaba. Konfiansa pasobra e sa kiko Dios tabata kapas di dje. Anto e konfiansa ei el a mustra ora ku el a bai kontra di Goliat. Sin tembla, sin spanta, sigur ku Dios lo a dun'é viktoria. Awe meinta, oyente, e mesun siguridat ei nos mester tin. E siguridat ei ku Dios ta esun ku ta bringa nos bataya, Dios ta esun ku ta vense. Nos no tin ku buska e mesun hermentnan, e mesun ekiponan ku e enemigu ta usa. Simplemente konfia riba Señor. Pasobra Dios no tin mester nada pa e gana e bataya. E bataya ta di dje. Tin tantu ehèmpel den Beibel kuantu ehérsitonan Señor a derotá sin ku el a usa hende. Nos ke por ehèmpel e historia di Josafat, ora ku e tres pueblonan, ehérsitonan ke bin kontra e pueblo di Huda. Sin ku e pueblo aki mester a bringa, Dios a derotá e ehérsitonan aki. Ora nos wak historia di Gideon, mesun kos. Pasobra Dios su maneranan di hasi no ta igual ku esun di nos. Nos ta pensa komo humano, nos ta pensa limitá. Pero Dios ta Dios elevá riba tur kos. I Dios sa kon pa vense enemigu, Dios sa kon pa vense e problema ku ta den bo bida awe meinta. E historia di David no sa e final. David a kore bai direkshon di Goliat, Goliat tambe a bin direkshon di David. I David a kue un pier for di su mochila. I el a pone n'e slengu dal Goliat den su kabes. E piedra ei a keda pegá den su frenta ku Goliat a dal abou grandi manera e tabata ta. I ku su mes lansa, David a kita su kabes afó, manera ku David lo a bis'é ku e lo a hasi. E viktoria aki tabata di Señor. Nos viktoria ta di Señor. David a bisa Goliat kiko lo bai hasi kuné, pasobra David tabata konosé Dios, tabata sa di kiko Dios a libr'é mil i un bia. Awe meinta oyente, wak e problema, wak e Goliat den bo bida, i bis'ele kiko bo Dios ta bai hasi kuné. Ku Dios ta bai kab'ele na nada, ku Dios ta bai kit'ele kompletamente, ku Dios ta bai solushoná e situashon, pasobra Dios ta Dios. E bataya ta di dje, e bataya no ta di bo. Abo stòp di preokupá. Konfia den Señor. Pone e lucha den Señor su man. Pone e problema den Señor su man. Pone e sirkunstansia awe meinta den Señor su man. I konfia. Konfia i sa ku Dios tin tur poder. No tin problema asina grandi ku e no por solushoná. Goliat grandi manera e ta, a kai vensí dilanti di un hóben sin eksperensia di guera, pasobra Dios a bringa p'e. Dios a sali na su defensa, pasobra el a pone su konfiansa den dje. El a bai e guera, no den su mesun forsa, pasobra teorétikamente nunka el por a gana e bataya ei ku sinku piedra. Pero el a bai e bataya den e nòmber di Señor. I Señor a bringa p'e. I Señor ta kla pa bringa pa bo awe-meinta. Señor ta kla pa mustra bo su poder. Señor ta kla pa mustra bo ku El a hasié pa bo kaba un bia. E ta kla pa hasié pa bo un bia mas. Pone bo konfiansa den dje. Spera riba dje. Bai ku konfiansa, enfrentá e situashon. Enfrentá e situashon den e sentido di bisa e situashon kon grandi bo Dios ta. Alsa Dios su nòmber awe meinta. Bisa kon grandi Dios ta i ku e lo wòrdu vensí. Manera ku David a bisa Goliat, lo mi kita bo kabes afó awe mi awe. I esei a sosodé, pasobra Dios ta duna nos e viktoria. Dios ta bai e bataya. Atrobe Dios no perde ningun bataya. I awe ta kla pa vense pa bo tambe. Konfia den dje. Bai e bataya manera David, den e nòmber di Señor, e Señor di ehérsitonan, esun bibu. Esun ku ta ku tin tur poder, e guerero balente, ora nos pone nos konfiansa den dje, hamas nos lo wòrdu defroudá. Awe meinta, konfia den Señor, tene kurashi, manera ku e versíkulo den un Timoteo ta bisa, dos Timoteo, perdon, Dios a duna nos un spiritu di kurashi. Kòrda, e bataya no ta di bo, e bataya ta di Señor. Papia na bo problema. No spanta, no tene miedu. Entregá e bataya aki den man di Dios, pasobra e bataya ta di dje. No por sinti, no tin malesa ku e no por kura. Tur kos lo brabo segun e plan di e Maestro Eterno, su divino ser. No importa bo problemanan, sabi ku Dios ke un chèns p'e por usa bo. Pasó e bataya no ta di nos, e ta di Dios. No tin tristesa ku Hesus no por sinti, no tin amargura ku e Maestro no ta kapas i por kura. Korda ku tur kos lo trata bo. Nan tur lo no ta bon, pero lo tra segun Dios su propósito i su divino ser. No importa, no importa bo konfrontashon, sabi ku Dios sa tur kos i ta mira tur kos, ta so e ke usa bo. Pasó e bataya no ta di nos, e, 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 e ta di Dios. E bataya ta di Dios. Sí, ta nos Dios. Pero den fe keda firme den Señor. Bo ta pertenece na esun mas grandi awor. No yora mas, e ta Dios. E ta Dios. Sí, e ta nos Dios. No preocupa, bo problemanan. Porta cu cos lo bira bon, e bataya ya ta gana. No desmaya, bo problemanan ta multiplica. Corta cu esaki ta un memoria, Dios ke usa bo. Bo mester tin fe, sa den bo curason cu kico bin o ki pasa. E bataya ta di Dios. E bataya no ta di nos. Abimenta, laga nos corda esaki, pasobra esaki lo duna nos victoria riba Goliat. E Goliatnan den nos bida, e serunan, e e e problemanan, e nos situacion di salud. E bataya no ta di nos, e bataya ta di Dios. Anto, ora nos comprende esaki, nos lo mira victoria. Pasobra nos lo permiti Señor bringa cada un bataya den nos bida. Awe mi hinta mi ke abri liña dis pa un yamada, un hende ku ta bisa, Mi ke pa Dios bringa e bataya aki pa mi. Mi ta mira Goliat den mi bida. E ta spanta mi meskos ku Goliat tabata spanta e ehérsito di Israel, pero awe mi ke ta un David. Mi ke bai kontra dje den e konfiansa. ku Señor ta esun ku ta bringa e bataya. Nos ta beliña pa nèt un yamada e persona aki nos ke hasi orashon ku bo. Tres bia ocho sero dos sero sero. Oyente bon dia. Oyente bon dia. Felis dia. Felis dia mi ruman. Bendishon mi ruman. Amen. Mi ke pa Dios bai pa e bataya. Amen. Dios ta mira gloria den mi bida. Henter dia, mainta, anochi, atardi, ta entrega tur cos den su man. Pasobra mi sa cu ta E ta esun cu ta bringa mi bataya. Amen. Y mi ta victoria. Amen. Ma mira e victoria, ma mira e luz. Amen. Dios ta e Goliat. Am. Bo por haci un oracion pa mi? Amen. Awe mainta, di berdad haci Dios e gigante den bo bida. Di berdad haci Dios Esun mas grandi pasobra nos enfoká ora nos por engrandesé Dios nos ta mira ku e problema no ta bira nada. Tata bo meinta mi ta uni den orashon ku e ruman aki. Señor abo ta mira e desafionan ku e ta enfrentá. Kada un Goliat ku ta presentá den su bida, kada un ku ta lanta kabes kada bes spantand'e, dun'el e miedu, dun'el e temor, dun'el e preokupashon, pero Señor, abo ta Dios, abo ta Señor, e bataya ta di bo, Yahweh meinta, e ta entregá e bataya ei den bo man, pidiendo abo, Señor, pa abo batayá, pa abo dun'é viktoria. Señor, yen'el ku fe, ku e seguridat ku abo ta bai hasi el p'e. Nos tambe, Señor, nos ta gradisí bo for djawor pasobra nos sa ku loke ku bo a hasi den pasado, bo ta hasiel den presente tambe. Pasobra abo ta un Dios ku no ta kambia. Abo ta un Dios di ayera, awe i semper. I p'esei, Tata, nos ta gradisí bo i nos ta alsá bo awe mainta, yama bo danki pa loke ku bo ta bai hasi p'e ruman aki, den e nòmber di Kristu Hesus. Awe mainta Mi sa ku talbes tin mas hende ku no tin Goliatnan den nan bida. I mi ke trese kada un di nan dilanti e trono di grasia. Nos no tin espasio pa habri pa mas yamada, pero mi ke trese kada un ku ta enfrentando e problemanan aki. E por ta e problemanan den bo hogar, problemanan finansiero, problemanan di salud, probleman problemanan mental, emoshonal, relashonal, problemanan den bo matrimonio. Ku di bèrdat nos por mira ta Goliatnan ku nan ta duna nos temor pasobra nos no sa unda e ta bai kaba. Awe mi hinta mi ke hasi orashon pa kada un di boso. Kada un enfrentando un dje situashonnan aki, ku Tata Señor Dios por tuma kontròl kompleto i obra na kada un su fabor. Tata nos ta yama bo danki awe meinta, danki pa e oportunidat, danki Señor ku abo a laga bo palabra tras e historianan aki pa nos por haña kurashi, pa nos por wòrdu konfirmá den nos fe Ku abo, Señor, ta esun ku ta bringa nos bataya. Ku Tata Santu no importá grandura dje problema, no importá kiko por pasa, no importá e situashon, e problema, e situashon no ta mas grandi ku abo. Ku abo, Señor, ta kla pa bai bataya pa nos. Abo ta kla pa duna nos e viktoria. Tata Santu, riba e meinta aki, nos ke gradisí bo pa loke ku bo ta hasi pa kada un di nos. Danki pa loke ku bo a hasi kaba. Yuda kada un, Señor, rekordá, no lubidá e lokenan ku abo a hasi. I kòrda kada bes di nobo ku si bo hasiel e ayera, bo ta kapas pa hasiel e awe. Señor, yega yena kada un ku kurashi, ku e poder di bo Spiritu Santu, ku e konvikshon ku abo ta esun ku ta ku ta bringa e bataya, ku abo no tin mester di spada, abo no tin mester di lansa, abo no tin mester di nada, pasobra abo ta Dios. Tata Santu yuda kada un di nos awe pa nos konfiansa por ta kompletamente den abo. No riba kosnan di e mundu aki, pero den abo, Señor, pasobra abo tin tur poder. Tata Santu, awe meinta, ekipá kada un di nos ku bo Spiritu Santu. Yena nos ku bo kurashi. Yena nos, Señor, ku bo poder. I yuda nos, Señor, ku nos por papia na e situashon, ku nos por bis'Ele kiko Abo ku ta nos Dios lo hasi kuné, pasobra Abo lo kaba kuné, pasobra Abo ta Dios. Awe mi hinta. Gloria na Bo nòmber, Tata. Gloria na Bo santu nòmber p'e loke ku Abo ta bai hasi den bida di kada un ku ta skuchando awe meinta, den kada un hogar. Gloria na Bo nòmber, Señor, pa liberá nan di temor. Pasobra, Señor, e Goliatnan aki por trese temor den nos bida, pero Abo no duna nos e spiritu ei. Abo no ke pa nos biba asina. Abo ke pa nos biba den e konfiansa ku nos ta viktorioso i ku Abo, Señor, nos ta mas ku viktorioso. P'esei, Señor, bendishoná kada un ku ta skucha. Ekipá nan un bia mas ku e konfiansa aki, ku e fe aki, ku e seguridat aki, ku Abo, Señor, ta bringa nan bataya, ku Abo, Tata, ta na timon, ku Abo ta na kontròl, i ku Abo, Señor, lo hasi nan mas ku vensedor. Nos ta gradisí Bo bemeinta pa Bo palabra. Nos ta yama Bo danki pa loke ku Bo ta hasi. Bendishoná kada hogar, kada oyente. Kada kas di kuido, kada un ku ta malu den sentronan di kuido, den hospital, esnan ku ta deprivá di nan libertat físiko den RDKK. Tata Santu ta huntu ku nan tambe. Yuda nan vense e Goliat den nan bida tambe. Duna nan e viktoria, Señor. Tata Santu, esnan ku ta triste awe mainta, abo konsolá nan. Abo, Tata, ta pone bo man sanador, bo man di konsuelo, bo brasanan rondó di nan. Partikularmente awe mainta, Mi ke trese famia Medero bo dilanti. Tata Santo, abo sa e pèrdida ku nan a hiba. Abo, Señor, duna nan fortalesa, duna nan konsuelo ku pèrdida di tio Rudy. Abo fortalesé ruman Mireya, Nash. Tata Santo, abo tene nan den bo brasanan di amor. Nos sa ku nos lo mira tio Rudy bèk un dia, pasobra el a bai sosegá den e speransa, e speransa bendito ku abo lo lant'el un dia mas, un bia, ora ku Cristo bini. Den gloria i majestat. Pero awe, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo konsolá nan ku e dolor, e bashí ku nan ta sinti. Ku abo, Señor, por tene Bo brasanan di amor rondó di nan. Laga Bo presensia ta huntu ku nan, Señor. Laga Bo amor wòrdu manifestá awor mas ku nunka i duna nan e konsuelo ku tantu nan tin mester. Nos ta yama Bo danki, Tata. Danki pa loke ku Bo ta bai hasi den nan bida, den nan hogar. pero tambe den tur otro cas cu awe mehinte a lanta cu tristesa. Cu abo Tata Santu por consola, cu abo Señor por sana caminda cu tin malesa y cu abo Señor Dios por duna cada un di nos e victoria cu abo so por duna. Den e nomber poderoso di bo Yu Cristo Jesus nos ta bisa amen. Su propósito y su divino ser. No importa, no importa bo confrontacion, sabi cu Dios sa tur cos y ta mira tur cos, ta so e ke usa bo. Paso e bataya no ta di nos, e e e e ta di Dios. E bataya ta di Dios. Sí, ta nos Dios. Pero den fe keda firme den Señor. Bo ta pertenece na esun mas grandi awor. No yora mas, e ta Dios. E ta Dios. Sí, e ta nos Dios. No preocupa. Oyentenan, asina nos a yega na final di e programa Awe Mainta, e ora di poder ku mas poder. Tabata un plaser inmenso un biaha mas di por a habri e dia huntu ku boso. Dios bendishoná boso na un manera super spesial riba e dia di awe i tur sobrá dia di bosnan bida. Boso sirbidónan Nash, Ruth i Grafa tras di control ta despedí di boso i nos ta konfia Dios di por kompartí e Palabra di Dios otro oportunidat atrobe huntu ku bosnan. Dios kuida pa boso kada unu awe mainta i ku e permití ku riba kada un di boso su bida lo por tin un unshon di e Spiritu Santu. Tur kos bon, oyentenan, famia Delta, nos ta keda te akinan, keda ku e bendishon, bai bai, chao.